Ӳнер училищинче Никита Павлов хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Вӗсене вӑл «Тӗкӗр» ятпа пӗрлештернӗ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ хула сӑнӗсене пир ҫине куҫарма кӑмӑллать. Паян ҫынсем пысӑк хуланалла туртӑнни куҫкӗрет. Шавлӑ, васкавлӑ пурнӑҫа уйрӑмах ҫамрӑксем килӗштереҫҫӗ. Никита Павлов та ахӑртнех ҫавӑнпа хӑйӗн картинисенче Шупашкар тата ытти хула урамӗсене сӑнлать. Ҫынсем ирхине ӗҫе васкаҫҫӗ, ӗҫрен киле таврӑнаҫҫӗ, ҫумӑр шывне сирпӗтсе транспорт иртет, хӗвел ҫуртсем хушшипе хӑйӗн пайӑркисемпе вылять, кантӑксем ҫинче иртсе ҫӳрекенсен мӗлки чупса иртет. Никита Павловӑн тепӗр уйрӑмлӑхӗ – вӑл фотограф. Ҫавна пула нумай ӗҫне сӑн ӳкерчӗксем ҫинчен сӑнласа илет. Кашни картина фотопленка кадрӗ тейӗн. Ҫак ӳнерсене эпӗ хам пӗлместӗп, пӗрремӗш хутӑн пирки илтрӗм, анчах унӑн ӗҫӗсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑнах та питӗ илемлӗ. Вӗсенче ӳнерҫӗ хӑйӗн чунне уҫса кӑтартать. Хӑй художникӗ интереслӗ ҫын, анчах та вӑл хӑйӗн пирки сахал питӗ калать, мӗнле вӑл ӳкернӗ, мӗн тунисене. Ытларах эпир хамӑр картин ӳнерсем ҫине пӑхса ӑнланатпӑр вӑл мӗн каласшӑн пулнине. Ӳнерҫӗ ҫак курава 3 ҫул хатӗрленӗ. Ҫамрӑк автор хула пейзажӗсене савни сисӗнет. Нумайӑшӗ курман япаласене палӑртать. Вӗсене ҫутӑ тата ӑшӑ тӗссемпе сӑнлать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов.